Gente, aquí estamos una vez más viendo la naturaleza, como pueden ver. Miren mi gente, bueno, está un melón y esos son chile jalapeño. Este es el melón, como lo pueden ver, tiene su matita de melón. Ahí está el melón. Y aquí está otro meloncillo, como lo pueden ver. Ahí está, es el meloncito como carga, miren mi gente. Y estamos aquí porque está fuerte la calor, pueden ver. Allá está otro palo de chile de limón también. Y ahí está la carretera donde pasan los conductores, mi gente, ya saben. Suscríbanse a mi canal de YouTube.